Manunganta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga istorya ti kaadwan. Ay ading ibagagan ka, nagadut nagbaliwan na, ti aglawlaw idi ken itata. Ayan dagiti tuwato, aglagto-lagto, ijay nga to, amangan lamok kandado mga insekto. Awan dagiti tuwato, kagurgurada tilawan tayo, naurnong tirugit, ijay nga to. Dungdung ay si dung ilay, insinalidong maay, dungdung ay si dung ilay. Manong tigos, karayan nga agay ayos, kayat ko nga agtiliw iti bayag. Karayan maaw-awan, makagatil apagdikusan, natay payan dagiti ikan. Kayat ko nga uminom, ubog jay puon ti kay kayo, nalamin na imaskan makaay-ayo. Awanan ti ubog tayo, ti bantay kat makalkalbo, gapu ti agong nga agtros-troso.